Capek banget nyari duit sono sini. Dari pagi gue nyari duit kagak dapet pisan. Udah perut lapar. Gak dapet duit gua. Ah, kepala gua puyeng. Dinginnya minta ampun, angguran pada begitu lapar. Gua tidur aja di sini dah. Ah. Toko dulu dah, ntar takut ada apa-apa ini. Wah, bener toko nih. Lampu boleh dimatiin satu nih. Bukan kalau nggak dikontrol begini ada. Nah, ini ada siapa tidur? Ini siapa yang tidur di toko ini? Dek, bangun, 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 bangun. Jangan tidur di sini. Jangan tidur di sini. Saya ngantuk buat Pak Haji. Iya ngantuk. Emang dari mana tidur kok bisa tidur di depan toko saya? Saya udah muter-muter ke sono-sono nyari duit, tapi belum dapat kerjaan. Ya iya, kalau nyari-nyari duit harus kerja dulu gitu. Memang mau kerja apa aja? Mau kerja apa aja, yang penting yang halal. Ya udah, kalau mau kerja apa aja, sekarang pergi dulu. Besok mari lagi ya, temuin saya. Iya. Ya udah, pergi dulu sono. Ya, Pak Saya buka Haji. toko. Toko coba tuh. Kalau kita nggak kontrol, toko ada aja yang tidur. Kita mau buka toko ada orang. Kudu kita-kita juga ini ngerjain ini. Kalau nggak dirapihin, balak katanya halaman. Ah, alah. Tuh, mau ditebang-tebangin doang nggak diangkat. Mana kalau begini nih? Cat, lu gue teleponin susah amat sih lu. Baru gue servis, baru gue ambil nih handphone. Suaranya nggak ada. Emang apa? Udah. Ya si Emma mah dong. Iya, sama sama dia. Iya. Mana duit lagi susah. Kopi ya, Cet. Ngopi, Cet. Kagak punya duit pisan gue nih. Ngopi ntar tinggal pesen tuh, belum buka Kagak warkopnya. apa-apa. Ini kita gimana ya? Nyari kerjaan. Gimana, Kek? Iya, yang penting mah ada pemasukan buat kita ya. Iya. Ngapain bae dah, rabutan sekarang mah. Yang penting kita bisa ngopi ngerokok ya. Udah aman sekarang nih, handphone gue udah bisa dihubungin. Oh, no, si Pacet sama si Babat lagi pada ngapain ya? Woi, lagi ngapain? Kalau mau ngapain ini kan lagi bengong bae kita mah. Pas banget itu. Ente mau kemana? Rumah Haji Babas, Ngapain? minta kerjaan. Lah, pas banget. Ajak kita lah. Lah, ayo kita ke rumah Haji Babas bareng, ada kerjaan. Ya udah, Bet, sekalian. Mau nggak lu? Kali baik. Ada. Udah yuk. Ayo. Biar ada pemasukan gue juga. Ya udah, berarti ntar ngopi di rumah dia baik. Ya udah yuk. Ayo yuk. Kang. Ayo. Ya udah. Bersih, rapi-rapi. Bersih makan kelihatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamu. Nah ini. Ngapain, Pak Haji? Begini Pak Haji. Iya. Semalam Pak Haji nyuruh ke toko. Oh iya, benar emang. Hah. Masa saya ke toko Pak Hajinya nggak ada? Oh, jadi kamu ke toko saya ya tadi ya? Iya. Oh, kalau saya kalau ke toko malam doang. Iya. Oh, kalau siang begini ada anak buah yang jaga. Begini Pak Haji, saya Iya. perjelas ya. Heeh. Cuma ngomong gede budeg. Oh, emang agak kurang Iya. pendengaran ya? Jadi emang Oh. bener ini ceritanya, ada kerjaan. Iya, tadi malam pas saya lagi ngontrol toko, ada adek ini tidur di teras toko saya. Saya bangunin, saya Terus? bangunin, dan dia banyak cerita katanya mau cari kerjaan gitu, cuman belum dapet. Ya udah, akhirnya saya janjiin. Nah, kalau begini kan kita jelas. Iya. Nanti tahu sendiri kan Pak Haji dia udah rada kurang Iya. anu. Emang ini mau pada serius, mau pada kerja? Serius? Ya iya, kalau mau pada kerja, ya tunggu dulu sini dah. Soalnya kerjanya Iya. pakai peralatan nih. Saya Iya. ambil alatnya dulu. Ya udah, ambil Udah. lah. Nah, Dah. minggu saya. Iya. Apa Iya. dulu ya. Udah. Tunggu dulu ya. Ya ini anak-anak katanya mau pada kerja ini. Kita kasih kerjaan dah nih. Biar dia nggak pada nganggur. Ntar tabunin, Bah. Iya ya. Udah bersih gitu ya. Ya udah itu, nanti. Ya udah sini dulu dah. Ya nih itu bentar belakangan. Bentar. Ini dulu terima nih perlengkapan kerjanya ya. Ini buat nih, Oh. ya. Nah, ini buat ada nih. Nah, ya ini terima. Ini sekalian ini ya. Tas. Ini apaan? Baju Ya. Ini. perempuan. Ya, ini. Segala ada rambut palsunya, Pak Haji. Ya, ini perlengkapan kerjanya. Kerja mah apa aja yang penting halal. Nah, ntar waktu mau kerja nih ya, itu seragam-seragamnya pakai. Ntar habis isya atau jam 7 datang ke perapatan GDC. Ya, Tahu kan GDC. perapatan GDC? Tahu, tahu. Ntar di sana ada ketemu senior. Siapa? Namanya si Oh. Mimin sama si Ati. Oh, ya udah dah. Ya udah dah, habis saya dah ya. Ya, kalau udah jelas mah tinggal nunggu malam aja ntar. Ya udah, kita pamit ya, Pak Haji ya. Ya udah, silakan. Ya, Makasih banyak ini. ya sama-sama. Ya, Ya. ini sapunya nih. Ya, nah. Bocah. Sekarang udah pada kerja dah. Biar pada nggak pada nganggur. Sianan. Aduh, Cek. Ini udah jam segini kok. Junior-junior kita belum hadir ini ya? Iya nih. Hai Mama, bagaimana sih lu? Kita kerja masa begini bajunya, udah kayak banci kaleng. Selang apa itu? Gini-gini amat ini nyari duit. Udah malam, jamnya cakep itu. Iya dong. Dapat dari berondong mana? Kita beli ini mah di Prancis. Wih, jauh juga. Aku tadi dapat loh. Dari situ tuh orang Kota Kembang. Tapi ini keren ini. Iya dong. Iya. Lu tolong aja pas dia lagi meleng. Oh, cicak. Iya. Keenakan dia. Eh, Cek, Cek. No, dia no. Eh, lu dia no. Asus asus pal bejat panggil gua ses. Mana? Hai senior. Eh, ini dia junior-junior kita. Kita mau dibawa kemana sih nih? Nih, kita malam ini bakal mangkal di sana di halte. Nanti kalau ada cowok-cowok cucok, ya 100.000 mah angkat aja, nggak apa-apa. Yuk kita ke sana yuk. Ayo deh ke sana. Ayo. Ya, Kita nggak usah ke sana. Kan kita mau pulang. ya kita mau pulang. Biar mereka-mereka aja Oh, nih. jadi kita aja nih yang ke sana. Iya. Kita mau udah dapat apa aja perhiasan hari ini. Kita udah dapat banyak. Udah dapat banyak, udah penuh. Kalian harus cari uang malam ini. Ya udah yuk. Ayo buruan. Udah sana. Eh, yang lembut ya. Iya buruan. Yuk. Curang kamu udah dapat banyak. Sana sana sana. Kayaknya ya. Di sana ya. Hati-hati. Chelsea. Untung jenggot gua udah dikerok. Iya. Jadi nggak kelihatan banci-banci amat. Ini bagaimana sih ini kita ceritanya ini? Bagaimana? Kita nungguin siapa? Di sini. Saya Udah jauh banget. Tadi berdua tuh. Hah? Udah dapat duit banyak dia. Menang banyak. Oh, banyak dapetnya. Dia dapat banyak ya. Ya udah deh, kita tungguin aja. Pelanggan. Ini aja tungguin. Dingin dah. Dingin ini. Jadi banci. Lumayan 20.000 semalam nggak apa-apa. Gue jember. Gimana, Ses? Dapat nggak? Borok. Ya udah kita tungguin aja. Hah? Tungguin. Tungguin ya. Kita kali malam-malaman dikit kali. Nah, ini sewa kali ini nih. Mau ojek kagak dapat ini. Tante, ojek tante. Tante, tante lu. Buset deh. Galak amat sih. Oh, gue sedot lo. Sedot. Tante, Tante, tante. Tante, tante. Sedot kan tuh. Wah, ini dia nih yang selama ini meresahkan warga. Gua pancing ah. Begini-gini amat nyari duit ya. Udah malam, magiin. Emang pekerjaannya begini ya. Setengah. Bangsa. Sikat ayam mama, pergi dah. Lumayan tuh. Om ganteng banget. Kamu waria? Apa warga gembel? Mau dikokap sama saya. Iyalah. Kamu berapa duit harganya? 25. Ini kamu ya macam-macam kamu. Kamu nggak tahu saya siapa? Saya petugas. Razia. Kamu jangan lari. Bapak. Kamu jangan lari. Bapak, mata. Ayo sini kamu. Saya tangkap kamu. Ampun, Pak. Sudah dikasih anugerah jadi laki-laki kamu, malah pilih jadi waria. Sini kamu, saya hukum. Kamu mau ulangi lagi seperti ini? Tidak. Sekarang saya hukum kamu ya kalau mau saya lepaskan. Jalan jongkok sambil pegang kuping, cepetan. Balik ke sana. Jalan putar ke sini. Cepat. Macem-macem di wilayah gua. Dasar banci kaleng.